o większego trudno zucha, jak był Stefek burczy mucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty. To są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew. A cóż lew jest? Naczytałem się w podróży i znam tego jegomości. Co zły, tylko kiedy pość. Szakal, wilk. Uff, straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia, mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz za ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, aż tu jakieś zwierzę po śniadanie mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hard ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może! Miał kopyta! Straszne! Trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi! Gdzież to było? Tam, na sianie! Właśnie porwał mi śniadanie! Idzie ojciec. Służba cała. Patrzą. A tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.